igo chibigiriji tiles na kubiko bochinu wigoro kigima ase chinyombe chuchire ni gesti linde chonsi uburende ni gububikiri chinse mirongibiri nainye na wigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse mirongibiri nainye ni gabwate libagari nene asura nyare gupaki gari yao chinyombe cho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupya yaunchuka na koba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo gwesabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amanke igoro y'ugo chaka ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro bunchoreria bwibirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche ndemo Steven umerana na Steven ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 chia mugaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanzo murigerero Ndizi TV nande ngakingi yangu kuwaregania asomorobeli obwenza kya ekaroreri tukolia Thursday astochitwa kwanira igoro yeri chiko mwabere noyo Minto Brighton koro ikomenebere chamambya goikabono nande tumiranire asenkwana yeri tukolia rero ekarotole na wakili aiga ase studio astochiko kwanira mangana mange amaya ayogosemya nande iyo kumanya igonga karibu sana ekarotochiko chake nkwana yaito asegeke kerobosio egera tumanya mange igoro yeri chiko ngangi kirito gwanerete kumanya ngikirito gwanerete ntomanya gosembinto kibirito toranyara ko bantokora egera mbito letera obokomu asensemo yeri chiko onyoreri tukole igoro ababunge asensemo ya parliament memo cho Nairobi mbako letege ikaro kiabene ekitogo chugokwana na wakili asini nikegima nonyekere isiko ya topic yeri tukole lero kulende wikatuge kwanere ake njebino botambe nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter asomorobelio bwenza kya igana lito chagete genda sensemo ye mitandao Facebook otonyole buna Ndizi TV News boigo ensemo ya YouTube tonyole buna Ndizi TV News boigo ase Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News nansemo ye website na bogo tonyora wethera www.ndizitv.or.ke yo wakili no ale ga studio ningani asebali motamo manyeti anyale kwemanyika ninga ereningo egera tumanya guchaka senchera yobo toere karibu sana wakili. Asante. Nago kirego corona inde nkale tumiranete karibu sana se studio na bokumanya mwancho murigereria asebali batakomanyeti na hende bakomanya. Asante sana dada Sara na nendugo Brighton na the fraternity ne family ya Ndizi TV hasoko ngarigane na anda se studio nchasa marieta onde Morara George Akuma advocate and ngokorega as a partnership ya Mausan Company as Nairobi na Kisi na gondo monogaribu mangana ye ke katiba na mangana ye familia na mangana ya ayege sheria as in general. Okay. Na
na gokira sogo chase usieko mwaka na kurua mangana no baroria samangana ya agendere to kobasense aya usikanete ne sheria ne katiba yetu ya Kenya. Mbia mono. Mwanchu muligelia George Morara, wakili George Morara kurwa Mausa and Co-Advocates. Mbia mono sana wakili waika gotebanga mangana po aye biama mangana yuno manyete mono karato tebia ke ntoroche libirera rigendreta se parliament ndwaroche abandi bagwakana bakorosania manyinga igoro ya political party amendment bill eyo ikigwase ebunge egere kwanirwe abagusimbaro bataramanya buyanga political amendment bill inkierengete na ndi inkie egokorerwa monchole yatogendere torocha gendere togokorerwa abangi babo mbamanyetinga inkieke bill yerigete goche gokora se ebyama ase katiba yetu yo mwaka 2010 ntobwate obosibore n'obokene bwogo bunaba abananchi bense ya Kenya wakachukura wakerichukura goso ekiama kuba mwanachama na gokora kende yonsi keusikanete na mangane chikura hayina mangana arase katiba na ayekera arase katiba katiba yunerueteri bagana nande parliament wose egekao ge legislature kerosia machikande ayako tenenera mangane chikura so ntubwateri chiko likuna political parties act lijobonoiga bono lichikeria political parties act ekerota etego change ke pengere getekero we kogende parliament na yaro setri chikeri so uchenjiri chike na re bono libererire ase ense ya Kenya bono iga political parties act na re yete ko amended, that is the political parties amendment bill yera se parliament yale ngora so somo now a political parties bill njabwate bipengere gete ebibita ete kunchoroligwa mono ekikyare tete chi amendment ekyare tete okurwana no kunsana na se parliament igoro igochire kulingana na mbaro bo mwegemeo gete bwaba na siasa batagete togendere gutwara bill rose act yeri munere na bande bare batete bachenche ebintu gete ebira konya se dynamics cyakire bono na se siasa bono so dynamic yamo neye egepengere gete batete bamento na turusie registrar ye political party lakini bono tole tegento na political parties board general yare tete mu Burutano monene ne chikura chiri cyagetwe na twaro cyarenge no okurwana ime parliament egutari asamaskani utari ogusika katiba nyene kere katiba geta ne parliament ne nyomba ya dignity ne nyomba ya ito ya machika koroserwa na ababala se parliament na ababwento ko baba maskani batabwento gutwara ogwakwa ko obogosu kere ababa korosiri chiko nande na kibarabe no bakubona richi na it's no muichano monene kera babunge tokora bago fursa na sengencho ye bia mebiga tokaranto enchalengo clauses kuru clause number 1 mpaka number 6 bare go kora voting igaso obwengo manchu muri twamanyirenga political amendment bill act nerororo elie egerete ababunge barosetie machikali aro ase act yo narororo bono nigo batagete gochencha kulingana na dynamics bino wakili atebire chia chenjiri aso omwegemeo bwe byama ebibigendere to bono iga kemo kyabo ikyarenge gyoko define political party ninki political party bona se amendment yeye igera tatana a coalition na beko ba counted aya akabere rikwaro che omurengo yo mubwete chikura igorenge goroye na omulengo yo korosia omungano yo coalition erangirie kyamakeria kanene na ire guchutumeka aya ebinto binde byarenge nse ya chi amendment ye chata keiroro ne byoko identify na tuancheire bono na be byama bigo tigara agente kanene oboroso bono ne bwe amendment ye nari chikoriri arengo igukure gentekemo na tuancheire ne byama bichamo lakini mbibunja obo byama bori bwabo mbo dissolve
Noroche. Richiko Oboene got na ekero much go rosie collision uneyo omokwe buna much mosos mobekia mekemo. Lakini one ye ama badlika yabata takoru igago chukwanjerna na bongo tikara koba George Morara party na Saro ntita party lakini to chamo torosie party ekorokwa Ndizi TV party. Toro. Tutai kubunje byame byetu. George yago chane kya makiaye Sara go chane kya makiaye lakini bono tuso Ndizi TV party. Tuanjire. Ndoche bono ngumugusi okibwatira senjira yobwikirano. Bono manchu muligeri ntete twende masemo asenkwana eri tukolia lero asitogukwanira obosibole oboene amono bokoreri bw'abananchi rights freedom and responsibilities chia citizenship. Ekoroto dara soabu wakili na ade na nyoira sobu wango mono egenteke yake weta nki gochigokorekana usually ekaro use ase ekene dichika karori eti wase parliament igori ko irwa ase gento kunga assent no kubekwese inomo omugambe bwense oyore president omusike Uhuru Kenyatta ekirabe kirese yabere dichiko ya chakra utumeka yes. Bono mukenya onde na twara busibole bwo kugenda kotini weche gupinga oko na chuko usibuche gupinga ogweti goko we bile yo in case umurayi wensabe kese limitations ekerogyoka oraende court na ando pinge ne court ya gotegerere na kire court era nyore na gente ke kiabe kiru osikyaro sigu nkere mamincha ne katiba asinene lakini tindochi asenteneine buno mwana sheria tindochi asemonto oraende court na anda afaulu igonga aise kobekese igo yabere Richiko because eyenegento kereo bali batageta eti enchira yoka babwate ne yogo block ndiye tase parliament lakini ase court te gutwara nguru na chogo tenenene because court ge kurende gentakamo na Richikeri ndire consistent ndire bwata inene katiba because katiba ga whatever na kendi gyonse keraro sikusi chikori ndire gyonse ndiye kienyeji ndire kire ositarikiri erirabe mamincha ye katiba yoka na ndire taigwanjeru igo bono mwanchu murigereria anyomura ibwenso chikobekesei oweti wakwe Richikeriga political party amendment bill igo bono nga mukenya tukonyara kwenda sekigambero igora ende kigambero rioka ekero parliament itaraiti egentekyo bona sobanga mono wakili tigatoswa senkwana itweli tukolia lero igoro ya rights freedom and responsibilities yani oboene obosibole nobokoreri bw'abananchi litangana tochakere citizenship nko iworo montonga enchenomo citizen ye country gete ye country ya Kenya ngitomineti nerieta citizenship nki kwanza citizenship as a definition ye katiba nyene ntobwate article 260 ebwate chi definition awao chamalieta gete ayare ase ekatiba citizenship nolia ogotwara obomenyo na gotwara oboikaro wa ayananche gose nonde asense ya Kenya obubogocha asoko iborwa ase Kenya obubogocha asoko koba registered koba registered gora register aso okonyoma osokonyoma umuntu romo Kenya registration na citizenship gokonyanyora automatically koromo iboru wense na abano mu Russia okire Kenya ayiborero umwana ga umwana uyu gakubarkobo omo Kenya egentegetanga atarabo mu Russia Ono tuchakere mbia mana so kebeka boronge nga goikobo mu iboru wense ya Kenya over registered omanye gutwara citizenship yense ito ya Kenya bone karotu akoririgo bono bunantu abakenya tumenyete imense ito ya Kenya ntubwate rights cheito oboro boene ntubwate responsibilities oboro bokoreri ane ntubwate freedom obore obosibore bono tiganchakere asoboene bwo muiboro bwense ya Kenya osebwo mo Kenya rights nchiro abantu tutamanyeti usabangi baba batamanyeti nga eye ne right yao kagichore citizen ya Kenya gosoro muiboro bwense ya Kenya tuchakera ngo rights cha Bwamwanyabanto oro muiboro bwense ya Kenya kwa now igaga nebe nentatani shake aserie teri korinyorerie kegusirio gutumia lakini chinguru power of the sovereignty of the country igere ebekereira setolento aba
abananchi ose citizens bense so chinguru cho obomenyo osoko uko uwetenenera ekira story ne chinguru chi chikobagano marakabere aida tochitumie ntwabanyane ose tochitumie wetera bari twakirete chikura bari tobegeta sebikao awo bato gambirete ebikao ebire senate ne parliament ebire national assembly ege kao kendi gya chance kia a county assembly ebona bibikao bitatu byabari bato gambirete so ekeromo member parliament yale parliament buna yoro omate kararutete chuberi gakurwanyo yonde eri garutete kwanya bayane nchomo oli mwakirete ko sengenjo na yakura osena ya igoncha sogeti ne kerate ne gari yakurwana na kiama chikako bekwa ebyasimbigo pimu byabe binge bya umiso mukulima nincha kurwanira buno citizen yense oyibono no to elected otumia the power to moeta nchomo nyene nimbwate right yogo soka koruga Ndizi TV ekeronde dissatisfied ndo chine kenge go koruboronge nsoke sikonge ande mbolie ge karokende ose ekot ose kende enkonye nyore kirikiane ke ungeire ne Richiko geka katiba so those are the sovereign power etoire ne katiba so sovereignty nere go trickle down wana yacha koleta chi right yaleta responsibilities na yaleta fundamental freedoms Bono watabire nga no bwate right. Yes. Asenga nchontonyeire kolingana n'ekinguru kye katiba kyense ito ya Kenya. Right neriyo ko elect leaders baganda parliament bato bachikuturwanirira through senate na county assembly na wakebeka. Yes. Indi omo Kenya kusema Kenya ki oratwale kinguru kyo kogenda weche ko kwamereria okona chagete ko kolire na parliament. Osena babunge asutara isaneganga igali tinda isaneka muntu kimo Kenya kiye karatani mo Kenya ndobwensi uragenda sikigambira chiko kora katiba nerwete ribaga nekero taisanegeti naboko gende court court nero mate tubate chiamo sato cha serikali etubate executive yure president no botenene dio bobwaje bonde togatwara legislature yure parliament yure senate national assembly na a county assembly echibona yune legislature alafu ndubwate amwende kuruko judiciary judiciary nero tubwate chief justice alafu yamanya gocha ne court ye ne tribunal chinde ono echi go interrelate echi go check take checks and balances against yende a parliament ase konyora na executive ngo chiereko etania na kieko bero as an oversight ya control executive na judicially ya korra ase executive ne parliament chiko gosa na die judiciary ego intervene nkwaro chiri chikondire dia amachiko nara etetigwe kerogete court ye kanacha gataba yanda tari machiko ale consistent ne katiba so di chiko dinde dionsi diro diense diwetu ne parliament no ne ritwate ababono dia political parties amendment bill in case oyo mwananchi oko feel dissatisfied na bwato busubiri wo kwande court court yo kya mwena egepengere ikyabegetu nkere boronge nkebwata ine katiba kegere katiba igeruwe to busubiri obonene bwakende gyonsi gyusikanete naba abananchi baye mbiye mono sana wakili bono ntuma etoboene no bonge omwananchi aire ne katiba nando bwene mundi mburubyo umusiara takumanyanga mbali na nimbwate chinguru ose nimbwate obwene bwokwende kigambero uche guzuye bintu gete toroche ngabira umize omwananchi kawaida nando bwene mundi mburubyo obwene obotangani yonta etenya breakdown unale provided for ase katiba obwene obotangani no obwene bwo obogima obwene bwo obogima that is a right to life ajenanche na onde bwensi oiboirwe obogimo bogo chakakero conception na bekatiba tebeto na kero conception na kero mwana abe adasige kabu kyange naime na mpake kerako iborwa oyuga abarire koba monto Bwamwanyabanto na bone kero gwachira so ikobwense no bwate oboene bwokomenya oboene bwokomenya
obokoba anchored by some fundamental issue. Oiko tuare komenya no menya bila good health. Yeah. To komenya bila good health. No menya bila good shelter. Yeah. No menya bila food. Basic stage. Oikachibo. So obo menya bwana naye obore guaranteed ne katiba na oikantuare ndagera. Oikantuare shelter. Asim menyate. Oikantuare medical health. You terekeraniwa because of your universal health etaraba attained asinge chemika kati gete tarabe igo the right to life ne right yao na nchi erule ne katiba na kieka koti yeteretina ko a right to life tuachire isko ye katiba ekoromo jaji agotina kotini Richiko rengeri gotana omonto aukumiwe kifo ekige kabutwa asengejo ekatibe yunara toete a right to life na ande bono to chikorinde ndi koborro digote no monto and go kinyonga achigo itu igo bono ebisibo bigoncho kuru kinyonga bikaretu into life sentence eyuge koba consistent with the constitution ya right to life. Asante sana wakili. Right to life yeiga ntwense ito yakanya nanya kwa Montaro osibo irunga achigoitwa iga ko ukumiwa sentence life to sentence yobugima gesukugima lakini chinse chinde nkororande chinse chinde tingoma yenge katiba ere tofauti ase chinse chinde ngonyoro monto wakirwa masasi okumeru wakwa masasi oitwa nonyene katiba ya Kenya eria ya rueto eria nkoro kabla ya 2010 njanchire tokonyo okongenda njanchire togoita ogoita kuri kwanchire weke katiba bwege sheria orio oiki ukotini okumiwe oende goitwa oirwa segento bakorokate gallows tario goita kuri kwarenge kwanda okotoroche kwabaire twaragereire kirase gugosamba abantu na nabarogi neri chikoriro witchcraft act ero ekugambera manganayo ichiko ndiyo ritayo no moibyo ibire na momo bekire tire mu musambe yaya eyo katiba ga otana right to life right to life obogima bwamwanyabanto gwekabosikwe. Okay. Yes. Mwana mayabuli nando bano bonde mborobyo ama oboene iga ego trickle down ntubwate right to dignity no gusikwa buno dignity esiko ebona elimuna na tara go chama Brighton ansigete onsigete Samora ansigete Janet ansigete ene right yane tarigento ngugosaberera tarigento gonsaberera ene right erure ne katiba ngosi kwaso ebingo kora ekingo asengo tara asengo kwana kerikiane ngo express nsikire ngire position yane eri katiba ngete tarina noko na teba na political parties amendment on shout down yonkana ya te okwana ebyoka ya we kosike na nche my opinion. Yes ine right here provided for as a katiba igonge siko igerororo ne katiba igerwete nga esiko obuno bwana bwomuntu omontaja abetansi kankwanere bo bigochire mamincha no bwana ochire mamincha na boko genda seke kambe na ndege kwa uamuzi era against you taito ko korke bosiko obohene bwa equality yani okoba kadiri na kero monto tari nanche igonde igoro na kubwa abande tore kadiri tore ndire ne katiba equal protection yani tari naye akaruto gweka police station almost karia ali report yao na anda serio yo anserie ya tuensi otubwento gotegererwa to bwene bolengaine benefit yeri chiko iga wento go trickle down igere asore na inche igoere ekewange ekemo tena nyagete aye gore igoro nyagete garense twanspie katiba geroro igeroro etosabu etoe optimum yeto twansi igonga katiba te chore timonto ngoyo ya tole equal
Nonyena noyanki Biblia na vego teba nga twensi tole equal before the eyes of the Lord. Yeah, before the eyes of the Lord. So ase katiba igetobegete tuansi pionya no gochaka on your marks tuansi to gochakirera ini yemo. Okay. Asita yebegete na o yara atangana ritanganie bunduki akana ta asoke. Ya ye katiba gere tuansi to chakira. Okay. Kiregento. Mwanchu moligarti maito sono gendrete ko bwatia enkwane ye iga wakili agendrete ko tuyura maiso na gototebia igoro yo bwene bwaitu buna intwe aba Kenya aso bwamo ige katiba netorendete katiba neto etobosiboregete kero kende tutamanyeti asengencho yo gotamanya korindero wakili no arega iga atosansa moranera sobwoime obwene bwaitu na intu tumanye igonye ko bwata liboli ochiase wakili chaka kolika ase nambe yere ase TV yao boigo asense ya Facebook no gotonyora buna Ndizi TV News to bekere kerengere kia ororo asengencho ni gotule live bono iga YouTube ni gotule live manchu moligereria abo gotonyora buna Ndizi TV News na ani nabo konya goto tweet buna Ndizi TV igo wakili no inje na maita mangana mange lakini bono na ro ringo boene bwana ni goboro bonge buna konya ntamanyeti igo no musinera na ro tamanyeti nga obe tomo sikato moesiko Konyoro muntu chaito muntu. That is wrong. Nga yuna mamocho. Wikatobe equal. Equality. Muntu nagani kubuli nga protection. Metembara oroko na none kigambiro mna whatever maene kwanyora just yabo igire tofauti. Uko na chagite kole tofauti. Uko nereli wa asebigambiro. Aronga kiura kwane. Protection na equality. The justice should be served. Etabwati yani ekene goseri chiko elibwente kurwe go chasaba abarito kweruka abana na inchi bense ya Kenya utabwati upendeleo. So eyenero nagote nabono nyene amangana mono buna liberere twakwanaga ekronaringa last time ntwakwana teguru ya succession. Bono ntate ngo break it down ye wata na what are the qualities we are talking about. Abana onyatore bo mugaka okuruku Ndizi TV. Abana tore batano. Kere kyo mugaka Ndizi TV o nyagosira igoke bwena dalichi kere bwena dalike bagane tuansipi tonyore getari. Kerengaine. Kerengekemo. Yes. Na equality yeye igeta kenna egetariebi tetakeri keire miaka 20 gokewa igetakeri kiango igubwango buna Richiko ligoteba to egegetari erinde getokonye gochimudu ke maisha kifamilia na ki jinsia zingine eyenere equality egokwano ekero ogocha ase equity ase gesongo goikoche na magoko amarabu. So sheria yenseye nobo kene boro mbori buna keregento kerwewe ase amagoko amarabu amaya atabugati ene partiality obwegere obopendeleo oso obwengere obwanchereri na bebwente ko bwego. So ne yugo kole tanse igo goja na no bwate ekero kwana yo ya protection yeye. For example protection protection in ane to teri bageri dia religion na to bosibori bwa wo sasima yes na to bosibori bwa ekitoegenete onyenje kingegenete engoro o masabaria yabagusi yebono aje koegenete nyasaye na ndiko koende edini gete ntata etiko kwane edini eyo to bwati ngencho gose right yogo chaka kombetereria na ayabono tigama ngano gosasi mengoro edini yabagusi na goikoba se edini yane omwana one gosasi mengoro tabuga ndiko seri ukuru skuru gete ereye edini gete yaya ekatiba gete na igoto bwanto gotwara obosibore obwanto gotwara obokene bwao wo sasima wo koegena na ekiorengeretia sebirengere bia igo gwatebire oboene bugo sasima lakini twanyore mechie menge kwanyora onya bakire anya mechi yugo bara ba adventista aso mugwikana
Omwana otakira kwenda gusene edini ngao tidini nechi nyinge chire religion nechi nyinge chire mense to ya Kenya kwanyoro mubuli okananga abone onye ne aba adventista tole goikatoba aba adventista onye naba anse mwende bainga ba catholic kwanyoro ndinatete kwende kanisa ya adventista omuntu okaniwa korwa se family nga sokoro ya nega lingo mu catholic sokoro ya nega lingo mu adventista lazima tobwatie enjira togo sasima senka yaito iga yuna mama chawe uri bagokora na mama cha se katiba na mama cha kera umwananchi iga bwato bosipori bwoko na cheki ne kiegenete na ndege sikwe nonyorete nto kwana kuri osika asikonto kwana igonya ginsigete kindomo oyu bwengoro onya kindomo Catholic Roman Catholic onya kindomo Catholic the Universal Church onya kindomo Seventh Day Adventist onya kinde Pentecostal oika osike my belief oika osike my religion oika osike my inclination yani okoegemea kwande wege Kristo no nyene chiskuru shinge wakili marange nkorra tole omwana wenda kabegito dreadlocks omwana naru ibwire netuki atanya ari kunacha kulingana nekemira kiabo koma konyora ngwikire skuru gete oseri wosote bunga na chetuki igo kuno goswana na kwa bwene bumonto no goswana kibakane kyomonto nande ebu kwa sigete nare goteba aba banchia bategerere nabarori inko basaba mongabere igagwe natumia o example ye ewege Kristo ni mayete mbara bancho bantorigerete baraba islamu baraba hindu aba buddhist nonyena bapaga nimbaro lakini egente kemo bwente ko korwase ebukuyege Kristo yawatana abantu bane bagusira asingecho batamanya otamanya katiba tonyebogori ya Kenya turigereri nkikero ime binte bibinge togokora igotogokoma kubikora usie togusugumu tokome kubikora neri goso kuingiria umwana okire skuru obwato kwegena kwaye katiba ya mwato bosipori skuru teyo ya SDA skuru teyo ya Catholic skuru eroro ne yesigete Richiko riense erire katiba yake na machikandonsi arosi ne parliament to engana ye opinion rendo se conscience opinion ya nentagete korwa gosenege ikarotwarenge kwanyoro omonto imokire kobokonga nere nate tukuru opinion yae omonto okirwanga ayakira tumethiki ugukwana igo omonto yo ounereri igo bano ya gendo kira determine korosna umnereiri osemborongare ne the percentage ose extent yo kwegeno kukwaye because no ene yubuna twateba obusibore mboro umwana kogenda eskuru kare na no obokene bwaye no bosibore bwaye lakini bubwante goetania machikari yabekire aya particular institutions amachiko naro onye skuru gete kebete na nyamate kuriye woro ta kwenda cyo chenchi ayo okay ayum procedures na rules chire set by every institution ebire buto kwenda isiko you know be kwa sadiri kere institution ne bwata machika ana maragaye buna Ndizi TV ekerongo soagaga ngote bunde kingo kora ne kinta igokora yes iga buna twikaransete ture before the live TV ntoche tugotera onye ndino gotera kwarenge ange twacha gete mapema ange twacha gete gotera kare yes so machiko naro aro ikasikwe lakini the fundamental rights oikachisikwe no bosibore boriboro na kwa bodi ribonega no bosibore bwo okweeleza freedom of expression freedom of expression ige ne anchire ne katiba na freedom of expression igere sara buno ikaransitega nge express bonega ndabona nche mangana ryalenge parliament igoro tarenge maya barimba ruterana te chinkundi naye otebe ko rumoino gaguna yaya ori garutete ngundi akero nera neke ngwegerera renge that is your freedom and my freedom njena express it na you express it again to bwente gokora no gotwara tolerance okay tolerance yani tusikane toremerania nande turinde chimbago chimbebe chito yasekende yostokora eturamenya no mureba sense yite Kenya ibo mwanchu murigeria maere na butubwato bwene obonge
totamanyeti wakili achirege gana gototebe na inche ebinge ntamanyete ebinge bado mbiro totarakwanira freedom of expression unateba okueresa enchiro okukwanira omonto lakini wakili antombaro okwanira egedeke amukwanyoro gwakire ngundi usukwanyoro ogublock ase okwamurikere chat gete ogublock oblitikiri nando ogublock ogublock iko manchu murigere gotogenda tokwanira igoro yobwene obosibole amonobo koreri rights freedom and responsibilities chomwananchi o Kenya igo nanye kubwate okubolio komenta gendera gututumira ase namba esimi yure ase screen yago gabo emitandao no tole live Facebook Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube so agalia genda subscribe na ande share ase obo imekebisa gusaso botambe yotiga toraenda somotimoko gosasense yende studio toranyora litangaso lyobonchoreria tokoirana tumanye kogendera na wakili. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekeruligireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywirete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire nige stimeraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko ase chitangi ayataliko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutali gwakanira chinse 24 niga bwate libagari nene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisumu busio bwichiro ya embassy ubugatagati bwichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 51224 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero sabaria yichi kilomita chinyinge ni yewo chaka nekerengerelio kyo yekubekirwa umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubulyo bwesabaria yobonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chako bonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tokwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yogo koro bonchoreria webirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yomurubiri bwesabari yobonchoreria murubiri kwa yetu na inche ndemo Steven umerana
na Steven Ndemo kirari tuko rya Lamisi enseri munini su ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikitegeko 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbiyama naendo mwanchu murigereria uri ogenderete kubwatio omoroberio mokonke gima omoroberio bwensa kia ase TV eto ya Ndizi TV okugochera kera ritukuria Jumatatu goika Ijuma chinsa ni 12 chamambe goika chinsa isato ekerorerero ritukuria Aramisi ekarutubwato mwakile ituga ase studio oyoko na gotworokereria na gotwegeria igoro yobo ene boito borito tamanyeti igoro yobo koreri na boigo no bosibore borito bwate buno omonto ngano bwato bosibore bwago na ande no bwate right yo access obosiboro obwo igo karibu sana naende togenderere tutumere kerangari kia ondo chenga bakemo gandate kulikaga iga asensemo ya yesimi wetera se namba yesimi erega bwa se screen yao na bali mo tonyara wetera Facebook togotebanga mbuya mono sana bali machengu mbu mogandate kubwati umoroberio asenkwane nene litukolia bono mambia ni gotogotebanga mbuya mono sana wakili karibu naende. Asante. Togenderere go chimoto asengenjo echingaki nebiro obo ene mborororo wenchiro muntu gutara imeyense yao was freedom of movement abantu banyare ko bagotumika bobe obwene obwiga okonyora nonyena bana siasa nkwana sumubwikano na bwane ne mono babwatembwiga okonyora omuntu tebanga nsemo gete ntutaiti muntu gete nsemeye ntutaiti muntu gete nganye moraba usi kora siasa seinogusi obwene oboroche mbuya bagokora Sara mbuya mono ase ringane rikwaretre nandereri amana sana sari yabwente koretwa ase abananchi bense ito ya Kenya na mwaminto mwanyagetinge aba usito manyagentekemo mwana siasa buna twarechi wiki chietra ngibere mwana siasa gete kurwan semo gete ya Kenya otebeti mwana siasa gete na taba se gutacha asoko egena kwane ne kirichi kolibwate ne katiba na machika yanda rosiri arense omongwano liga bwente ko bobono igari siko airwe bond ye court iga bwente ko be selime aganye take ukoti iga bwente ko bomuntu bwatire otancheria atumye chinkwana na chiria iga bwente airerwe bitambukero kyoko mutanga koba angenege tukukuna siasa yo gosega na koleta gosario moremba sense yake ekatiba gerwete obosibore bwogotara gose movement kurukuru kisi gochimolo kurukuru molo gochimombasa otatangire nonde bwensi obe kabira obe chotara obo mogusi obo mogere ekatiba geto bosibore bwogotara kogenda na koira na kurwasando onsiase ense kuruku Kenya katiba ya Buganda yokanerera ntange tinsogo chibuganda lakini katiba ya Kenya iye nganchirete ngesigori kuruga abona iga nsoebo utinsa iye nganchirete nduga ngenda bugirango mate kindo mogitutu kindo mogirango kuna chekina musikorengereria notebe na mwenya siasa gete tacha asigete eri Richiko na ndiri bwate punishment yaye rirase penal code abwente kwikukotini akwe fine yanana usiasibwe tari ntutorossetie ekatiba ekatiba gere twensi twa mwete tuganchirana tukanyarosi so asoko tara gochia osoko move gochia osoko genda na asoko menya ekatiba getwanchire te menya ndonsi ngenda turukana menyo na bongo anda buiko yo menyo ogoro oboremo igwe taito ererie tari yao na ndo menyoro ngirende kwero wakili karo ya chinga kiosero bacholi bwiki wabere irange buna bono bolitu aroche bwa 20 mwaka bwa 2025 na ibere 2025 na isato
abantu chikabira chinde chiri chiarenge chinsemo aho abantu bagasaliwa ebintu byabo abandi bagaseliwa ekinandi tutagetiwe chikorora abagusi bande bagaseliwa bagaseli kuri chinsemo chinde nga alitali sobo igo nigo ba kono violate a right ya movement ne right le violated ya bet violated na emekakati nja bege tu togatwara chiklegra commission chika reduce nanki kiagerete binde bigatendeka ne binde bigotendeka koro obosibori bwaruru bw'abantu gukora amabe kubwamaya batekwaga chomorembe bagutagura sheria etakeire ekongigu kabisa ndobwate national cohesion ebwente komeke follow up njaete summon tu omwana siasa oli okwana bobe but no saba sense yeto police force police service na other agencies to take stand measures against abana siasa bali ba coincide into violence eyinere nchirayo katurakonya aso obo movement na residency negento kera se katiba na andike bwente gusiku na bono tiganda kwira ni maega sara buna kwira ni kwa boriye yebuya ntubwate gento ko kune right to property obo kana bweni yo muntu yeni yo muntu enibeye right ya property igoire right ye goire obokeno obo otware enibeya andons Mombasa otware Mandela Moyale otware bukuria mate otware Kisumu Kajulu otware Siaya Opoda ime budalangi ime na kirendo ratware right ye yonya nande kobwate vitisho byo goserigwa onganya kurworo na kiora tware right ye onya gote una to gutwara nyomba gaye no mugusi ya Kenya gebwate bisaku lakini bisaku ebi go biyonchore bikabege sakwa kamo ne katiba yemo ebiyonchore bikabega egesaku kamo na machikari yaro ayabwente gusikwa na ndatene nerwe aba bakoreta aya gutoira ni maega arubari usikwa nge susuroki omonto chirema mincha ye right yega nkonye singerera mono right of movement asengencho bono ntorochi obochori ande no tokoranga e right ye nige kobunu obano bonigo bokobunu kegima ekero to guchia kukalipia gusekero to obochori bwabere irange tebi mugusi amanya nonde bwensi inga ekero gwachirema mincha iyo boene bumuntu gutara imense ya Kenya inki agwenerete gukorerwa na ninki kiramonyore ekebungo kero ekatiba na machikaya na penal code igere very explicit igere kabisa etebete na nabugusi bwe myaka etapungwetie 3 asio ligo serio inciting into violence yani ogosega abantu baruane ogosega omuntu omoserie na gatari seino ekebungo nkero nande Richiko ndirwete fine yorakwe enene nande ntubwate chapter 6 ye katiba yeto integrity yogo tango monto onye nomo oboborio bore otenene na nayo teto gotenobo president nayo teto gotenobo senator osobo jumbe osobo MCA osobo women representative sheria gero gotanga toika no enange no kwira masakara yo chiko chorwa kegera umunuo ebikoro byao nebyo gosega abantu tari byo koreta amo koinyorete na ekatiba igetebete na intunense ayemo katiba teri yo mugusi katiba teri yo moikoyo igere gerete to mugusi omogere omoikoyo amo tokabamo tukabege ntekemo na machika yana onspi arense ye katiba igatorete tamo so aba babwente gusiekerwa isiko mbabania elective positions Bia kigima wakili tutaraenda right of a fair hearing asebigambero ninkwire ni magegake igoro nga ekatiba nerwete oboene gosobosibore against slavery was forced labor yani forced labor ne yokoras misokore egasigete etanitie kerengo Sarah, you are very right. Nande kinegento kere bonontoroche amangana tokeire wango ene top gedit korinde lakini ya sogoteba ekatiba ne to tobokene
bwa labor practice chire conformity to the law goika nkore gasi chinsa chiri chanchire tari onta inkore chigasi chinsa 24 chiri tuko tonga tinsa yoti maka goika nkore gasi mbwate break ye chinsa mbwate break ya saa 7 yokoragera erindo mubirone to break down goika nkore gasi amatuko site week eri mongo timokande eyune katiba neri chiko employment law chirwetabo katiba ne richiko na machiko naro agotana we can be entitled to a leave moyo omwaka we can to are leave omutinyo omontimogete katiba nerwete na machiko narwete na goikanga kanu musara o re kiwango kiegasi eringokora katiba na machika yande ayense na ruete guideline na goikankore gasi under chi condition chire chingia ne chi machine ngokore gasi alafu onta bindu sichianga kinda sichi angene chi machine usembe ke anga gete eye machine era amere enguse go chiokoboko goikamba si condition chire chingia se gasi ngokora so labor na koe gwari bagario gokore gasi koranda chi condition ekinege zingisio ye katiba tariege ekia okobeka na obeka machikao otena goko gendie gario ke Nairobi na ando ike usi na ando irane kwarigerere ndo gutimaka ku muntu kwarigerere mental health yo muntu kwarigerere omuntu yo enini yaye naki condition yaye yokogendia bantaba abiria bagwata abire so labor laws goikachibe confined to the constitution na other laws chire formulated chirense ya ntobate employment act work injury ntobate chi law chire chiko tenenera abantu aba baremeremo ntochito eyune topic yeri tukolinde na igura mangana nara manga bukolinde katiba neru etobosibole enchiro montawana to kolegasi na amangana against forced labor igo eyune right yo monto twari gukwanira but eyune bwate nsemo yae abantu murakwanire ase oboime kero kene nkora tole abakenya abana inchi bakogenda asomugiro ose demonstrations bakora demonstrations nge ubinerega ntutageti taxi ebango ya mentirwe obono bwene bwabo kugenda se emegiro kulingana ne katiba twara abanyagitari bachira somugiro asengencho gose nyagitari nchibwate mariogo sembara kanwa emirimo yabo katiba nerwete bwene obwo abantu kugenda emegiro Sara katiba gebwate keregento genge nyanja lakini mwana sutule ture nserie taite gochora bibiri yebia nsukito kuruziroche lakini twatigire kirigento kiriye nyanche yebwata toisuko wanchera na kirigento kirase nyanche go tokomenya somolembe na ntomenya bya sense amandamano that is demonstration iyanchera se katiba picketing nogo karansa tokane totena ntwe koregendeke yo tutaiteke kirakorwa amandamano nogo soe paraga totire guchieta oni tobugote chi black card to gotera to bwatamato tutaikurwanionde tutaikusarini bende onse interest yitere na go tutaite torrekana nanko ribori ndire tobwate na ndiri igwegwe oirane origererie petitioning utwa manoiro kuruga station ya Ndizi TV intubona aba kollegas ba Ndizi TV inche naye na Brighton na Kebati twamanoire twarikire na gaga erigosonira etutaiteke kebeiga etutaite na tare moja yeto gochaka tare 30 turigete bintu bieto togende mpaka ase director yeto ekabwato obisi yayo kusidelax tumuirire tutige ori sakarerio arore ine katiba anchirete petitioning is allowed petitioning can be in private or can be in public
kwarore chinga kichinda abantu bako babwate gento kirikire bakwira mpaka se commissioner of police banda bamutegera risaka bano nebintu nebi tutayeturigererie na bako ndarigererie na ndairanerie amandamano ganchira se katiba otebona gotete ko korete echira nene gaga nyakoe na toracho tuboria abana bamenye banyakoe na echire yo na kiego cha kobaga egetie ke kwarire ingecheke to affect ya babande tomenya tangega echicho chigetie kase chire koba kwarosiri chichoro eriogi erigo cha kobororo agaskuru kale moinagu kwa manyina na kiriogi eriko ba control na kito komenya ko existing ebinebi into byanchira se katiba but oikato torigererie gentekemo sara oika ekerto kora maandamano to inform the nearest police station almost yes we police station na maambia George Sara Brighton na Kebati gokora bara maandamano kurunyakoe ucha bosongo para to gweta to ike Nyamataro to ete Naroko to soke Australia to soke gechinchio tutire mochari gotira ne pare yo erega bwate responsibility yogo to security ngochanari gaunga kera bona aba na doko ganda na director nere roro obangirote na bantaba gagina bakani amangana bono ina kitokora tomaba muraba batange confrontation to went gotoka that is the essence yoko inform OCS is supposed to provide security. Na ando motebete ngai mo gocha gwetera designation ye pare mo gweta so things have to be done in a procedural way tani na tobo kemambi nchenaye na Brighton yuka tucha koko mnyoka twatangire jigari ne bintu binde yaya nonya demonstration echiri kira se katiba echiwento koba in order chitwaro umuroberi mwanzo murigereria amandamano noko nemigiro nyancheire korende amandamano ali arakugosereria omorembe na arata atatakeiriayo usalie bintu bya abantu kuruta magena machigari kurama abantu eyero nebwateke susuro kulingana ne Richiko beka bene ngaki ntobwata amandamano aliga emanyekane nabateneneri mano bali bobolendi na inumanyoro bolendi igonge katiba neto eto boene obonge wakili enche na kumiringa amaene na botubwate obone obonge tutaragenda access of justice enchiro omuntu okonyora obusubuli bwago onyana amagosa akorekana mwenda sekigambiro tutaragenda amangana a justice nkoira ni maega sinini freedom yechinyumba chyoborali nchire chechichireche chinyomba chyoborali oikonyorega Sara wetere Ndizi TV na nyorira amachibu na mabori amange sana kuruenga kirio mwari kwandangerete gochaga ejungwakira mbia mono as a family ya Ndizi TV abange bakira sobisiane nande banyorero gokonya gutari kuri gwakana uno mo wakili gokonya buno rion taete mente value ngaga achemwanya getinge ngaga acheminto obosibole bwa abatangazaji gose chi media houses obo bwente ko kuna chudioka na ekarobore isikoye ekatiba konyote na kene ngianchiri ntobwate egento ayebwe ko muntu bwa chinyomba chokoraria muragere kemanyekane obo bebore ase a society yetu ekomo ko basoki gose no bisieria Mausand company ya town modena obisia Mausand company ya town ne bwate problem gete goikangi wo obororo no borito nanki Ndizi yachete kontangaza lakini Ndizi te gutangasa etara chungusa nande eringorie emanya na kene obo nereri mboro tali ba wakiri boka abana siasa mbabwata amagoso baokora abanyagetari mbabwata amagoso na amagoso aya abantu boka baranyarete amanyekane ne umati y'abantu ere only media so media houses
nchibwana tiko kateili wa freedom yabo yoko leta ko air ekorona ruete ga last time na rukwane te mangana bere na umerete basani babere ose batatu baganda na gari ogwa na bo besana ngyo tebe na baswati ba egwa malimo yes abana basani abana na be family baganda ogwa na bo besana to isaini ko bagaga nchaso gukwana na kwane tegento kere asenche muna George Morara gwa kwane tento kera sekatiba na kwane tegento kere sekatiba negento kera Richiko una abana bonsi omomura asomo iseke ebale ikwa tayore o maana tayo otari o maana so media houses ose nyomba chobonogeri igo chire chia maana sana kogera abantu bamanye information ne yetokuru ne tokuru nande nyoraiga obo sibole mbole tutakwana iga obonta tukunyori na obo kene no bosibole mboro na no bwate right sara buno karanstago ko we information ye pare yoro chega sene kwa gachunsa eye corridor ye kwa gachu no bwate right Kenya National Highway egote ne taracherie kwa gachugari junction na kie design ya yere na yichigari cyo so chia kuruga na kiregento right to information okay right to information no bwate right whatever kichiriria gachugari tarachambiri e plan ya yanga yere chibesa chitumege tukunyagacha nirenga ngotenere to bwagachyo eyune katibe ruete right na you have a right to information ya public domain no bwate right kumanya na CDF ekobagwa na kichigo tumeka amarieta ya bekirega na ndoge ndoringori kere ni nanu mukuringori mwacha matatabye kana inyora inyomba yo bonogeri mwasogetia mangana gete moisonda ya igore ya bad advocate tali bad advocate bonse ba korera magosa yo osebakorete bintebyo nje no advocate yo mo osebabere so tali tuansia bad advocate ucha koibobe ori ora affected nero ucha koibobe mugambi okorwa CDF yaje buyo bangete bintu buya na korero auditing tabwati boba bonde bonse na ba account for account right for information ibuna gwakwana kwachagagu wike right for information eche na liera give room to right to access to justice oh yeah right to access to justice ntubwe ntunye na rubuna justice ne krogo seirioka ya na bokorana nayo goseire no liaro na erata goseire lakini kina gekuna cha lichikeri kuna cha kabere linyore nayo no gosete nanje ningosete litobeke katikati aso kwaberana uso gwakanan tokanso bobo yes mwanchu murigereria igo no bwatetie engana ya wakili George Maosa una kunya gotuminyorera obo bisiga buri totamanyeti metanta bange togosira sengenjo yo gotamanya osento bwato bwano kikatiba ekatiba nyeto onyankwanya kwa yesoma nere yeboni karanstega egenrete gototebia mangana maya korwa ase katiba nigoro yo Oboene Bwamwanyabanto mbuya mono Mr. Elias John korwa Keroka niga kulika gotebanga this is indeed a history and a government lesson. I'm enjoying and taking notes. Wakili is up to task. Thanks Ndizi TV. You are wakanga mbiamono asenkwana yabono mambisa Henry yora mbiamono asokugendera kuligereria Jeremia Mosota mbiamono asokugendera kuligereria kurwa kiomiti mbiamono abantu bagenda tukonyora meigerio ikana kiekerenge gitu na intubu na Ndizi TV kwegeria abantu nga inki bawenerete kumanya onye bari bube abantu nabo bakorekebisha kurende rights njiroro abantu mba overdo metento ngero tokorokanga gukora igintu gwetereria nga kobe katiba nete betenga inge wisiko yane ayato siko muntu yani utageta maskani korwa se George lakini ayo manyana to tubwati maskani usaje gochia se George katiba igere buyere neutral egoteba ngansike George na George asike Sara na litora menye no morembe fair hearing o kwanere nga wika ekatiba neruete Oboene
to fair hearing osene otegererwe bijanga ki nimbo ategerengererikia nega tiga kora akati umuntu etabie embwe nero wakili umuntu riata tukukwana kerengererikia tuaba bango komotene ninga kara tigera gabo ntokumayanga nki umuntu yarenge gukwana igo katiba nero tubusubulenga tiga umuntu ategererwe poronge mbaka kore statement asinge binde na ibikora toboko umuntu atarakora gento mayankiare gukwana umuntu teneniwe kwanyoranga waswananire no bwene bumuntu uyu ono wakili engana nera ichiyansumbua na ndene rontagete turali ma asubuime right yerenga political rights na consumer rights nimedana na mwancho muligere tumaetigoro ya consumer rights na political rights no inchi timanyeti na ikiagaranga stina wakili geiga consumer rights inchire chechi na hande mbinto kibikoboro mbia mono Sara consumer rights ne ya mogo ndago sabe na o create chingaki no nyebuno to chako mwaka ngichega gankwane uri consumer rights it's very sensitive negento to bwente komanya nanto bwente ko somigwa na go somania consumer rights igo chirina inki mbokene kyobwate asekirito to gotumia ogotumia ne goods ebintu biri to gotumia to for example chindagira chianga ebintu to kugora biro osiri na Bwamwanyabanto biro osiri ne mashirika gete ne chikampani gete bintu kiebi to gotegerera gose to gotebigwa bigo kwano na Bwamwanyabanto gose bikuruweguna abantu gete example ya what we watch or see nkororore disclaimer se TV na program yege bwento gotegerero na abana bale abantu myaka gete kwanyorege ege pindi gete kiabe kruchinsa kiria abana batararara getakere kabe chinsa kiria kero ekagere na abana bararire onya tayorio ore akeo mokora okora etani chinsa aya ebintu biri to gutumia to kuria ase market nyinge bona iga ebintu binge bire flooded ne bintu bire standard ya berense bintu bitarosi no boikerano bigubata madara amadara asege afya yomuntu bibwate amadara ase ebirengereri byabantu bibwata amadara aso gutumeka n'abantu lakini ebintu ebino birase market so a consumer right igeko go hand in hand na egente kekere ase shelf yeko ni wase supermarket tinta kurwa marieta ye supermarket egente kekekuru yeko ni gwa nege standard yeri takeire nkebwate chi toxins h nkorora na chisumu gete nkorora masina roro abete listed abwate aflatoxin ere nyinge ego to affect nererete amarwira ya saratani na yande cancer eyegare ego toita aya ebigente kie binde bire ase chi shelf ligo liriaye erire igoro wetania ekikere recommended gose kitakeire ebinte bibinde ebire ebintu bitabwati omuri o Kenya Bureau of Standards Bureau of Standards igeroro kurigire negento kero nekia asa matumizi yetu nekia sobo koreri wa matumizi yetu so consumer rights obo kene bwe right yao mubwate quality assurance ya station nero yagere mwanda ngirigana irende ria kabiri onye na renge performance ya nja renge ngia umwareko akereriye teriko ba floated no mogata na karati gango nande ndiriye kwa whatever so consumer rights it's very important as a society yeto mwanya getinge mwamugusi ekerisi gyo kama ngombe nkire kitogo chikotebya abantu baito bagore ekigete wa affect chimbere che ngombe ekigete go to affect no ni ntwakaruto kama ekigete ikoreta amabera ariabe amabe atari amaya for consumption kera amabere go kama nayo nerio yo kabere so consumer rights ego chiregento ke bwente kwenda hand in hand no bomenyi bwito na consumer rights negento tubwente komanya na ekero na nyora machaya
esili yeye oikebo Nibona. egento gia kabere na inyoretigwe na nyaonchuranga amachacho gotonyare ya yataratonya bas egento gia gatatu ngayigari tariki yerikirega yegaga amacha yaga manufacture date getare 11 mutienyo kianda mwaka 2021 date of expiry tarehe 12 mutienyo kianda mwaka 2022 bas ayabona nabonko kuno rangendere gasi kwarigerere that is consumer right eyo narigererie bintu bitatu na negendere na amacha ya murongari bona nakuno ire nabonko nyanya mara mange kwanyora amache gotokogenda tukugura usichi soda echiche plastic eye expire te kare ntoikorigereri chitariki yogurt yeri tukugura chi supermarket ga eye expire eternity lakini mwana biashara eregata ete aoni anyore faida yaye aira ni chibasa chiri agorete so consumer rights negento kebwente kuikaranserwa n'abantu baito ebo bwente kumanya kabisa chi right cha consumers kero obomenye obo moyo ne right yobo gimabori twakwanete ritangani ne yamana ne riragere nchenaye tumirane ne riragere tutware boneye kwate batokogenda turigererie political rights no ake kure karoka bate kansa nyagetari ya no ake kure karoka abere nyagosira to waka kura monto bate birth certificate ne kebande uso bate huduma namba oino montore moyo igabwente manya chi right chaje chikogerabe gendere koba moyo erinde exercise chi right echi chinde chance pitwa kwanda ebona asangenje chinga kinebiro cheito akili Maria Gesare nigakurika korwa maroba agotebanga wakili indeed the show is okay na nesomiria mangana mange mbia mona sana Maria Jane Kemto nigagoteba noali imekorwa Nyamarambe agotebanga amependa show sana amependa chinzi wakili akubeke bintu mbia mona Jane kore chinse mocha Nyamarambe oyakoro kwa Eric Mokwa agotebare chinsemo cha South Mugrango nere agotebanga iganchite esho yogosemia abantu mbia mono sana Eric Mokwa akoro chinsemo cha Nyamarambe na abantu abanga bangi balimo kulika gwetera se SMS number eyuere ase screen yao wakile senje chinga kinebiro ntochitonyole chingaki tukwanire igoro ya political rights na consumer rights asoboime asengenjo ntogo kora bono na kinata kiranga turakuna abantu bamanyanga mbabwato boene igoro ye bintu kolia ebintu gotumeka nganogora mafuta koru asigete oyakago sambe no bwato boene bokwenda na gustaki omuntu yungange ntukieke kwangonereti igo consumer rights nechi nyinge echitoko chakorangeri wakili enatakara akora asobwango nando tumanyirenga nkiemineti bano wakili asobwango nkiora kwanere igoro yoboene obosibore no bokoreri womuntu ole moyo gose nkiora kwanere igoro rights freedom and responsibilities ekoroko ko basemi mwanchu muligerere togokora asogokora we look at the responsibilities responsibility ayamuno mo Kenya na inche na Sara ndobate responsibility okole bintu gete asaya twons twokwande right of life take over tenable take over kene onyenche naye nto wanje na goika tutware obugimobo to break down to atena right ya life goika tutware afingia bona afingia na kera achonya nto bwatia mazingara amaya amazingara igonga amarioga buri nyagitari eyo no boena bumuntu kwa waswanana igonga ensemeli tenirete amangana yo kwena kienga twanyolira amarioga maya sinyagitari nebwate a question to answer it is the responsibility of government ye chibango chirito gwakana make sure mune binte byonse twabitwarire marioga abeiro tutware chiskuru elasmo mwana agende skuru eginege ntokera se katiba munakero mwana nabate right ya education asobwango mono mundu nara kubuliri buli elintali tigeisiko mo producer nanga bere asengencho yo we wetani chinga kikolende nara kubolinga nkige kogera abantu bagenda mamincha yo boene no gutamanya
nande gusene merobiri tarabe kwa abantu baya wona ne semina batebereri gwigoro y'obwene bwabo egente getaganda era ndirwango enlightenment gose civic education neganire bantu bange gose mwanya getinge minto bantu bange ntumanyeti obokene bwito obosibori bwito na obokoreri bwito abantu toiso gosomania tumanyanie ndutware ribaga rinene byo gupinga biri gokora bitari boronga asitore byo gwancherana biri bigokora buya asitore ebi negente getangani aya egento gya kabere eserekari nande yenko ngotoma ringaneri kera nimanyete nandigerere tibono iga omo minister ito internal security omo sike matiyangi tigate nene kidata amachiko asikwe omo sike inspector general police mutiambai tigate nene kidata amachiko asikwe omosike kinoti odisi ae achunguse arorega aria ntasigeti dignity ya Sara nokorike bi message byoboriri ntasigeti mbwatwe nikigweke gambero abande bakororero batige gukora ibindebi aba bagutisha abande namba ikasigeti mbaika bogirango mbaika Kakamega babwatwe batangwe gukora ibindebi Richiko Kenya gotokomenya no murembe enukuru kyombe kyaba wakili inki osemo bwate murobelyo bwokobeka mwegeri abantu kumanya obwene bwabo ekaratarikero umuntu orache gusoma katiba abantu mbara batabadana n'ibitabo biri katiba babanyanga nki katiba ya 2010 egokwana inumune kyombe kyaba wakili mubwate omurobelyo bwo chakomanya abantu igoro ya machika yani yobwene bwabo na machiko yasingiraneri eyo ritangani ngora akirambia mono omorayo ito tokumoro como president ito bwe region yeyo waba wakili endugu wakili Wilkins Ochoki emekakati nero ya National LSK Law Society of Kenya yegendo tokuruka Legal Awareness Week Legal Awareness Week nekoro tosomya abantu igoro ya ekibaganya ire kumanya aserichiko na region yeito yega Southwest asomo neno ito Ochoki ne council yaye ntubwate mekakati nonye chi prison yo kwanda twasomya abantu bare basibire ngumbwaria ntubwate mekakati yechinga kitoko set aside yechi law firm nabo wakiri gete twagenda twa reach out to abantu bunagase abarogi batana basamba abarogi ntwe ikororo twachire cha outreach ya abantu barire chinda twachire cha outreach chemechi ase igochi campaign monchi bwa ntubati outreach yeto cha Law Society mwaso Southwest under Wilkins Ochoki our president antu bwate emikakati yechi law firm ga tubate baba advocate Bonuke advocate Ongiti advocate Bijaki Emilio Ndieki na abande nyagwencha nyambati abatoko tubwate our individual efforts to reach out to particular wakila senjo chinga kicheri na role kubolinga ngayora agulike ntokere expired na ninga yora ende ko report egento kere expired una gwanyore egento ye expired aye product yenye bwate akachibicha ligimo wakiri onde bwansi okay neri city rito tukutari city riaso kwakegora kagicho twari receipt na evidence okay inchwa service yo wakili mbia mono sana mwanchu moligeria topic ya consumer rights ne ntambe ntochituligi chinga kino mawakili na ndaira nege gase studio aso gutumanya aso obwikirano mbia mono sana wakili aso kunyara chinga kina gutara Ndizi TV nigo tu akirenga mbia mono kigima aso bosemyo mugusi mbia mono bagoteba nkyonkande asante mbia mono mwanchu moligeria gwikirabo no tugikira omwero bwinkwana eri tukulia rero igoro y'obwene obosibore no bokoreri bw'abananchi nje nigo nkoro kwa Sara Nyarangi ontita kolende nkoira datole no yo minto Brighton Makoli egera tukolera omoroberio bwensakia igo tosuka Ndizi TV, ubwensu